amser i ddathlu a ffarwelio ar arholiadau. Ond mae ysgol Bryn Refael yn Llanrug am wneud yn siŵr fod pawb yn gallu mwynhau'r diwrnod mawr. Gyda ffrogiau neu siwtiau ffansi yn gallu bod yn ddrud felly, mae disgyblion yn gallu benthyg dillad gan yr ysgol. Ac o'r sequins i'r lliwiau llachar, oes, mae yna ddigonedd o ddewis yma. Dwi'n meddwl mae'n syniad gret, rili, a mae yna digon o opsiynau a mae yna digon o help i gallu rhoi allan. Ac dwi'n meddwl bod o'n byd i bod yn embarrassed o, ac dwi'n meddwl mae pawb yn gallu cael yr opsiwn i wneud o. Dwi'n meddwl sy'n mwy pobl bod yn ymwybodol amdano fo ac mynd ato fo ac cael y ffrogiau ar siwt. Dwi dal heb gael ffrog, ond dwi'n mynd i wario lot ar y ffrog, achos eto un diwrnod ydi o. Mae pob yn poenio gormod amdan, sy'n nhw'n edrych yn lle meddwl amdan yr ochr cymdeithasu o bawb. Mae'r casgliad arbennig yma o ddillad wedi rhoi i'r ysgol gan bobl leol, a phawb am wneud yn siŵr fod y prom yn brofiad positif i bob disgybl. Mae'r ysgol wedi galw ar gymuned am chydig bach o gymorth. Mae yna e-bost yn allan i'r rhieni yn holi os gen nhw unrhyw ffrogiau, unrhyw siwtiau, sgidiau, bagiau. Ydy, mae paratoi at y prom yn rhan o'r hwyl, ond gyda cost y byw uchel a phwysau cyfryngau cymdeithasol, mae'n gallu bod yn dipyn o boen meddwl hefyd. Dwi'n meddwl lot o bwysau ar bobl i impresio, rhieni, mates, a'r athrawon, rili. Dwi'n meddwl dwi am gael siwt fi off just vintage fath o Erwydd sa'n pwynt rili talu £200 am rhywbeth am wisgo un waith. Mae'r ysgol yn galw am fwy o ddillad nawr i wneud yn siŵr fod neb yn colli allan o ddathliadau'r prom.